Shalom. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ya dai ni anhte langai hkrai Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la ai hte, Shalom ngu ai tsun lu ai ma gaw, anhte mauhpa chyeju langai rai nga ai hku re, dai ni grau na, nbung laru kaba ni wa na, marang hkrup na nga majaw ni, dai ram mi du lamu Karai Kasang a chyeju nan rai sai, nu wa hpunau ni a myit masin karaw lawang hpe Karai Kasang a wenyi ahtawk ya ai lam rai sai, ya nkau mi mung i, ya hkrun lam kaw du, shajang sa wa nga ai lam ni mung nga ai hku re, yawng a matu ma anhte, tut na ja wa ma anhte gyip hpyi ya ga, ngu na mung jaw jin yu re. Dai ni, tsawra ai nu wa ni hte rau rai timung na Karai Kasang a mungga hpe myit su sawn sumru yu na matu mungga hpe dai ni la sa ai hte maren, dai lama gaw anhte mu na re i, majoi n yu, hkaja azi yu nga ndai. Lang lang anhte a asak hkrun lam hta, ndai lam ni gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Yu ai lam hta anhte shai ai i, langai hte langai anhte ndai zawn re yu ai lam ni hta grai shai ai. Nkau mi gaw yu dat ai hte, abaw dang a, tsawmra mi English ga si gaw ndai scanning ngu ndai i, scanning lu galaw rai nga. Nkau mi mung abaw dang a, yu tim mung, lang lang n mu ai hku zawn re mu ndai byin chye ai hku rai nga. Dai re majaw gaw, ndai yu ai hte azi yu ai ngu gaw, azi yu ai ngu na ndai de myit lawm myit gawm hte, rai timung na, yu ai ngu ning hku yu dat ai, dai hku yu dat ai, shi hpa baw mu ai, mu jang mu na, mu jang mu na, yu gaw yu ai, dai gaw. Azi yu ai ngu gaw, grau na, abaw dang a myit lawm ai hte i, n-gun dat ai yu ai lam, dai rai nga. Dai ni, anhte ndai yu ai lam hpe anhte dai ni myit yu ra na ring. Grau na gaw ndai Mahte laika, Mahte laika daw kaba 27, daw kaba 27, 27, 35 kaw na 37 hta anhte bai yu ai hta e, shi hpe wudang hta jen da ngut jang, shanhte hpai da da ai hte shi a hpun palawng hpe jawm garan la mu ai. Dai yang e mung, shanhte dung nga nna, shi hpe sin da mu ai. Shi a baw ntsa e, ndai wa gaw Yuda ni a hkawhkam Yesu rai nga ai, ngu nna shi a mara madun ai laika hpe ka shakap da mu ai. Ndai mungga gaw, dai ni anhte myit yu na lam rai nga ai hte, dai ni ndai wudang hpe anhte gara hku mu nga ai ngu gaw, anhte grai ahkyak ai re. Ndai, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta grai ahkyak ai. Ndai mungga mabyin a lam hpe yu dat ai ten hta, Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa kaw e jen sat na matu, shi a mara tam ai, mara tam, mara tam n mu ai, n lu ai, rai timung, shi hpe e, ndai wudang ntsa kaw jen sat ai lam re ngu hpe anhte yawng anhte chye nga ai. Rai sa, hpa rai na, dai sat ai lam hta e, wudang de, hkumhkawng ntsa de e, shi hpe e, dun mat wa ai, shi wudang hpe shi hpai nan, shi nan hpai rai di shang na, rai di ai, hkawm sa ai. Di na shi hpe e, jen sat ai lam. Ndai ten hta e, dai Madu Yesu Hkristu hpe dai hkumhkawng de woi sa mat wa ai ten hta, dai gaw shinggyim masha ni a yu ai lam ni amyu myu nga na hku rai nga ai. Nkau mi mung hpa baw tang nga, ayi, dai hpa baw mara lu kun i, ayi, sai hte nyeng rai di na, ndai lak na ndai sat ai wa gaw, chyi mi lak rai nga ai le, abaw gaw ju lagup hte hte rai nga, nga baw rai di na mu na. Nkau mi mung shi hpe hkrai matsan dum ai, hpa mara pyi n nga ai re wa, dai di shang na. Nkau mi mung hpa baw rai pai rai na tang ai yang gaw, dai hkye la madu Karai Karai Kasang a kasha re nga rai di shang na, shi hkum shi gara hku na n hte ni, damya wa mu dai ga, dai hku na sa dan na, dai makau kaw mu, hpa tang a hpyen la ni mu nga ai. Mung masha ni da, hpyen la ni da. Dai gaw hpyen la ni mu, dai ni na ya ndai kaw e, yu ai ten hta, hpyen la ni a, ndai mungga gaw, dai ni anhte yu ai ten hta, hpyen la ni a lam hpe anhte mu re. Ndai hpyen la ni ngu gaw, jaw ai, shut ai, nga baw ni hpe myit na lam kaga hpa n nga ai. Shanhte hpe up hkang ai wa, shanhte a du wa tsun ai hta hkan na she galaw mat wa. Dai du wa mu hta hpa tang nga gaw, wa grau kaba ai wa gaw, shi grai shi naw mai myit la ai. Myit la nna, myit na shi jaw na, n jaw na gaw myit na dai galaw na dai hta rai. Timung, shi amying jahkrat dat ai kaw na gaw, wa, lawu de na du hkra, mahkra gaw, ndai hpe n hkan nang n mai. Dai hpe n hkan nang jang, hpa tang a, ari katut ai. Lam nkau mi kaw gaw, mabyin nkau mi kaw gaw, si ari zawn dai du hkra, jaw ai lam ni nga ai re. Dai rai majaw gaw, hpyen la ngu hta a mai tsun ai. Shi a lahtak na du agyi wa tsun ai ga hpe sha shi madat ai. Hpang jahtum gaw dai majaw, hpyen la yu yu hpyen la wa gaw, kadai n chye tsun yang gaw, hang kaw du htawng na nga, hang kaw hta wa htawng na nga, n chye nat jang, n kam hkam jang, hang kaw htawng dai hta rai nga ai, ndai gaw hpyen la ni ai. Dai de sau, dai kaw nga, dai kaw dung, dai de, dai yu da, dai hta rai nga. Order ngu ai ndai amying, order n lawm ai kaw n chye galaw ai. Hpan hta lawm ai re. Ya ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kumkum kawng ntsa kaw wudang e noi sat ai ndai mung gaw, hpa dai hpyen la ni a ndai regular walk, routine walk, pungman galaw ai, shanhte galaw ra nga ai, galaw nga dinglam magam bungli rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hte arau, rai timung na, damya lahkawng hpe e, wudang ntsa e jen sat ai i. Dai rai yang, Madu Yesu Hkristu hpe mu hpa tang a jen sat ai ten hta e, ndai ata kaw e, ahpring hte adit bang ai a i, nailed, adit bang ai. Dai hpe hkam lu na matu, shanhte nan dai i, chyinghka mi nang ai tsi zawn dai ni jaw, Madu Yesu Hkristu n raw. Dai gaw adit ai, rai timung na, shanhte ndai galaw na shanhte gaw dai kaw nga nga ai, hpyen la. Dai kaw nga na byin yet mungga hta anhte bai yu dan hta, ndai hpyen la ni gaw hpa tang a, dai Madu Yesu Hkristu a hpun palawng grai hkrak ai nga i, dai na bai, laksan bai hkaja yang tsawmra mai na. Ndai hpun palawng hpe gaw grai kaja re majaw gaw, dai gaw hpai da da ai da. Dai i, an sa tung shanhte dai galaw rai timung na, dai gaw dang ai wa la na, dai hku galaw ma ai da. Dai gaw hpa tang nga yang gaw, ndai hpyen la ni shanhte i, ndai lam hpe shanhte kashun kashe ai hku di yang mu, n mai re majaw, dai gaw, ni ni mya mya, ni du ni mya, ndai justice dinghkra, tara ai hku rai tina shanhte dai galaw na ndai la ai lam hpe anhte mu lu ai hku re, jawm garan la ai. Manang wa wa kaw e, ntsa kaw e, ru yak jam jau hkrum taw nga ai, nni nkri hkrum nga ai, machyi nga ai, shai hte myang rai tina byin taw nga timung, shi gaw, yu pa n tsai ai. Di shang na shanhte galaw ra la ra lam hpe e, ndai di ai lam rai nga ai. Ngai galaw shangun ai kaw dai n-lawm ai, nga gaw, rai na nga, ndai gaw rai di shang. Dai rai majaw gaw, shanhte mu dai kaw hpa na nga, dai yang e, mung na shanhte dung nga nna shi hpe sin nga ai. Dung nga sin ai, shanhte na gaw, dai kaw bungli gaw, hpa na nga, dai wudang ntsa kaw e, dawk tawn da, adit tawn da nga jang gaw, gara hku mung n mai hkrawng sai rai majaw gaw, shanhte e se se rai nga. Dai gaw shanhte dai hku galaw nga ai hpe mu lu ai hku re. Bai na dai ni hpa da nga yang gaw, Dai kaw byin mat wa ai mabyin ni hpa baw ni hpe mung shanhte gaw kayu n tsai ai, hpa baw hpa baw nga mung kayu n tsai ai. Dai hku sha, shanhte nga, la yu taw nga, la yu ngu yu taw nga, dai ram sha atsi yu ai hku n re sha, dai hku yu nga ai ngu lam hpe e, anhte mu lu ai hku re. Ndai lam gaw, hpyen la dai kaw sin nga ai hpyen la ni a lam wa, e se se nga gaw e, dai hku sha rai di na, nga let shanhte n dum n dam rai di na, dai hku nga, dai kaw hpa baw byin na, hpa baw re ngu hpe laklai ai lam ni hpe mung shanhte dai kaw n mu i, hpang daw she, n mu ai lam ni nga, nkau mi gaw dai hpe n mu ai hpe anhte mu ai re. Dai zawn rai di na, Yesu hpe e jen sat ai ten hta hpyen la ni dai zawn dung nga na, shanhte dai hku rai nga ma ai. Rai sa, dai ni, dai wudang hpe anhte gara hku mu nga n ni? Lakma wa tsawra ai nu wa ni e, nang ngai langai hkrai hku nna, dai Madu Yesu Hkristu hpe pum gumkawng de woi lung wa ai, wudang ntsa adit ai ten hta, nang gara hku mu na ni? Nang gara hku mu mahta na ni? Dai ten hta Yesu hpe rim ai ten hta e, Yesu a sape ni mahkra hprawng mat ma ai. Lakma wa anhte dai kaw rai yang, gara hku di na ni? I, ngai n gwi yu ai nngai law, nga nna dai di na ni? Shing n rai yang, dai ni Madu hpe dai hku di re majaw gaw, gara hku ngu nna anhte dai hku rai wa na ni? Dai ni anhte myit yu ra nga ga ai law. Dai re majaw, ndai wudang hpe e anhte dai ni, anhte mu yu ai ten hta gaw, hpa baw hku na anhte mu ra ni nga yang ndai, ndai gaw, anhte a yubak mara n hkru n kaja dik ai a jaw e ndai, n hkru n kaja ai hpe dai kaw noi kaw, dai kaw anhte i mahkra dai ntsa mara kau ai lam hku na anhte dai mu ra na re. Hpa majaw nga yang, ya Chyum laika kaw anhte bai yu ai ten hta, Madu Yesu Hkristu a shi a baw ntsa kaw e dai laika ka nna, ndai wa gaw Yuda ni a hkawhkam re nga ai, nga na ndai mara ka shakap da ai. Ndai gaw, dai wudang, wudang ngu gaw, anhte langai hkrai a yubak mara hpe dai kaw nawng kau ai, ap kau ai, dai hku na anhte dai ni mu ra na rai nga ai. Karai Kasang gaw, ndai anhte yubak mara ngu gaw, anhte ni grai ndai hkrit tsang ra ai lam, ndai yubak mara gaw si chye ai yubak mara dai rai nga ai hku re. Ndai yubak mara ni hpe e, Madu Karai Kasang gaw ndai hpe anhte a hpaw tang a, anhte a yubak ni hpe shaprai kau na matu, dai yubak ni a gawng malai hku na wudang ntsa kaw e noi jen sat ai hkam ai lam, ndai gaw anhte a yubak hpe shaprai kau ya ai shara wudang re ngu lam hpe dai ni anhte mu ra na hku re. Bai mungga hta tsun dan da ai hta, yubak a, ndai e, yubak a ndai shabrai gaw si ai lam rai nga ai. Dai gaw, damya yan, damya yan gaw shan a yubak, shan a shut hpyit ai lam, galaw ai lam ni gara hku mung, sat ai si ari jaw ai ngu gaw, tsawmra mi hta n rai yang gaw, n rai, si ari n jaw. Rai jang e, shi gaw tsawmra mi i galaw ai lam dai hku mara re majaw gaw, si ai lam hpe hkam ai lam rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai hku na mung, yubak mara ni hpe anhte galaw ai ni, shut hpyit ai ni, anhte dai zawn re ni rai nga ga ai, si ging ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai wudang ntsa kaw e anhte a yubak mara ni hkrit si na zawn re, yubak mara ni hpe e dai ntsa kaw e shabrai kau ya ai. Madu Yesu Hkristu a hkum hpe dai kaw noi jen ai, shi a hkaw kau ai asai hte rai timung, dai ni kashin mun kau ya rai nga ai. Dai rai majaw, wudang, anhte ndai wudang hpe anhte mu ai i, dai hku ndai lam rai nga. Dai yang she, dai ni wudang hpe e, dai ni anhte langai hkrai kaw na, nkau mi muk grai manu shadan na, jai lang ai lam nga. Nkau mi muk hpa ta nga, dai wudang hpe e, style langai kaw na, dai di ai. Ya ndai nkau mi rai jang gaw, ya dai ni ndai wudang kaw wora di na shakap ai nga jang gaw, hpa ta nga, matse labye kaw na, bawngtsan kaw na dai di ai lam rai nga. Ya dai ni, dai wudang masum kaw na, damya wa lahkawng a wudang hte Madu Yesu Hkristu a wudang ndai masum hta na pyi, Madu Yesu Hkristu a wudang gaw anhte a matu mara shalawt kawt kau ya wudang rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte langai hkrai kaw na anhte i jai lang nga ai wudang, anhte shakap ai, anhte noi ai, anhte jai lang ai, nkau mi hkum kaw mi ka tawn da hkra rai, dai wudang gaw hpa baw wudang rai na rai. Lakma wa, ya ndai nkau mi nga jang e, amyu myu rai di na, hkrit si na zawn rai di, shang na shakap tawn da, galaw tawn da, amyu myu rai di, shang na galaw. Dai gaw, o, yu yu dai lup wa gawng hkan na e, wudang dai ran rai na. Dai rai majaw, ndai wudang, tsawra ai nu wa ni, anhte langai hkrai hku nna, lang nga, jai lang nga wudang gaw hpa baw rai ta? Wudang ntsa kaw e, yubak mara ni a matu, anhte yubak mara ni hkrit na zawn re, ndai yubak mara ni hpe e jahkoi kau ya wudang rai na re, dai ni ndai wudang hpe, dai hku anhte majoi dai hku yu kau ai n re sha, azi yu ai lam, azi yu na ai gaw, myit yu na, sumru yu na lam langai rai nga re. Nambat lahkawng hku na anhte ndai wudang hpe gara hku anhte mu nga, mu ra nga ni? Wudang a gaw lachyum hpe anhte gara hku shapraw na ni? Madu Yesu Hkristu dai hpungpawng ntsa kaw si hkam ai, dai jen hkam ai, dai wudang hta gaw, dai wa gaw, Karai Kasang a tsawra myit mai kaja hte, dai tsawra myit hta lai na kaga tsawra myit n nga sai. Dai tsawra myit, Karai Kasang a tsawra myit hte seng ai wudang a lachyum ngu na, dai ni anhte dai mu ra na hku re. Tsawra ai ngu na ndai tsun ai hta mung, loi na zawn zawn rai timung, kaja nan rai jang, grai yak ai hku rai nga ai. Ya Karai Kasang a ndai grau na tsawra myit hpe ngu gaw, ya dai ni anhte shinggyim masha ni chye na ai hta grau nga ai. Tsawra nna si hkam ai, hkye mu wai la ai gaw, kaga ndai Karai Kasang hpe n chye ai, n kam n sham ai ni hta myit la na matu grai yak ai hku rai nga, chye na hkrang hkrang na matu grai yak ai. Ndai hpe, dai ni Karai Kasang sha anhte hpe jahkrawn jahkrang ai lam rai nga ai re. Dai rai majaw, ndai wudang gaw, dai anhte noi nga ai wudang, anhte jai lang nga ai dai wudang gaw, Karai Kasang a tsawra myit rai nga ai. Ndai tsawra myit gaw, Karai Kasang a tsawra myit gaw, anhte shinggyim masha ni tsun ai tsawra myit hte kaga ga rai nga ai. Gara hku mung n dang jep ai. Mungga hta dai majaw Karai Kasang gaw ndai tsawra myit hpe hkam la lu na matu, chye lu na matu, tsawra lu na matu, mungga hta tsun dat ai. Na a Yehowa Karai Kasang hpe na a myit masin mahkra hte, na a hkumhkrang mahkra hte, na a wenyi n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra lu na, nga rai timung na, ndai lam ni dai ni tsun dan da. Ndai gaw Karai Kasang hpe anhte, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye lu na matu, Karai Kasang hpe anhte dai zawn tsawra lu na matu, dai ni anhte hta e, ndai mu ra, chye ra, azi yu ra na lam rai nga ai re. Dai rai majaw, dai wudang masum kaw e, Madu Yesu Hkristu a wudang hpe Karai Kasang a tsawra myit lachyum rai nga ai ngu hpe, anhte myit masin hta bang tawn da ra ai re, mu ra ai hku re, azi yu ra ai hku re, nye a majaw, nye a yubak mara jaw e, nye matu si hkam ai, ndai ningmu hpe dai ni anhte hkam la ra rai nga ai law. Ndai hta anhte bai mu lu ai gaw, hpa myit na tsun ai, Karai Kasang a na shinggyim masha tsawra myit hta grai jan ai, law law jan ai, shingdaw ba n mai ngu i, dai rai nga. Dai gaw hpa baw bai naw anhte mu lu a ni nga, Karai Kasang a tsawra myit kumla, ndai wudang gaw Karai Kasang a tsawra myit kumla rai nga hta, hpa baw hpe anhte mu lu ai ta nga yang gaw, ndai Karai Kasang gaw da, shi a tsawra myit hte anhte hpe hkye mawai la ai, redeem, redemption. Hkye mawai la, lata la, lata la ngu gaw, hpa baw shi hpe kamsham ai ni hpe lata la. Dai yang, dai majaw, nkau mi mung mahkra kamsham na ngu gaw, anhte n rai nga ai. Ya anhte kamsham ai ni kaw na pyi naw, hpa baw ta nga, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a wudang hte si hkam ai hte seng nna, anhte hta ung-ang chye naw nga, anhte dau byin ai. Dai ni ndai gaw, anhte langai hkrai matut na shangang shakang sa wa ra na lam rai nga ai re. Langai gaw, hpa baw ta nga, Karai Kasang gaw anhte hpe grai ging dan la na n rai nga ai. Ging dan la na n re, n ging n dan ai ni hpe shaging shadan la nna, dai chyeju hpe jaw ya let, anhte hpe hkye mawai la ai, ngu lam hpe, dai ni anhte ndai wudang hpe dai ni anhte ndai mu ra na re, yu ra na, azi ra na rai nga ai. Matut na, hpa baw mu lu a ni nga, dai wudang gaw la, Madu Yesu Hkristu jen hkam si hkam ai dai wudang hpe anhte gara hku mu ra ni nga, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai Hkristan, Christian, Hkristan ni a makam masham, faith, Christian's faith ngu ai, Hkristan ni a makam masham a kumla rai nga ai, ngu na ndai hpe anhte mu ra na, noi ra na gaw, lang ra na gaw, azi yu ra na gaw, rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai re majaw, dai ni anhte langai hkrai hkam la ai, hpai nga ai, galaw nga ai wudang gaw, gade wudang rai nga ni? Tinang langai hkrai hte tingkyang hte seng ai, makam amyu myu hte seng ai, dai kaw na, dai zawn de kaw na rai na ni? Madu Yesu Hkristu a ndai wudang hpe dai ni anhte a yawng a kamsham ai a kumla wudang hku na anhte mu ra na hku rai nga ai. Dai re majaw, ndai Madu Yesu Hkristu a ndai wudang, Madu Yesu Hkristu jen hkam ai, si hkam ai lam ndai gaw, hpa baw hpe htawng madun nga ni nga jang gaw, ndai gaw anhte sumsing mungdan de wa ai hkrun lam, sumsing hkrun lam rai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mung tsun ai, ngai hta n rai yang, nye Wa kaw kadai mung n du lu na re, nga na ndai tsun ai asan sha re. Ndai makam masham, dai rai majaw gaw, kamsham ai ngu hta kalang lam yet na tsun ai, anhte a kamsham ai gaw hpa baw re ngu hpe anhte bai myit yu ra na lam nga re. Kalang lang anhte ndai kamsham ai lam hta mabyin amyu myu a jaw e, anhte n lu du, n lu sa ai zawn re ni mung, anhte ndai byin ai, tinang hpe shara n jaw ai majaw n sa sai, tinang hpe atsawm sha n shaga majaw n sa sai, nga baw n rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai makam masham hta anhte gaw Madu Yesu Hkristu a wudang ntsa noi ai jen tawn da ai dai wudang gaw, signboard dai gaw, hpa baw dang anhte sumsing mungdan de wa na, Karai Kasang kaw wa na rai nga ai. Myit anhte ramma ni ma mahkawn grai mahkawn ai i? Madu Yesu Hkristu bai du wa na ninghtoi anhte ayan na ndai ready byin ra ai hku re. Du wa na sai law nga na shung tau hkawp shana nga. Ko du salang ni du wa na nga jang gaw, kaga ni n chye ting dai gaw, tau hkalum na ni gaw shawng chye re majaw gaw, shatsawm shahtap ai, mung gaw nga htung tuk si tuk nga gaw, dai di san ga, ngai nga jang gaw, masha kaba du na re ai chye. Anhte ya dai ni dai hku n re, anhte gaw yan na, Karai Kasang hta kamsham ai hte rai timung na, ndai hpe anhte hkam la ra na hku re. Dai rai majaw gaw, ndai wudang gaw, Madu Yesu Hkristu a wudang dai gaw, anhte a sak hkrung lam hta ra nan ra, ahkyak nan ahkyak ai ngu hpe, dai ni anhte azi nna yu chye ra lam rai nga ai re. Rai majaw ya ndai, Madu Yesu Hkristu dai zawn re, hkrit si na zawn re, hkrit kajawng si na zawn re, sai hte nyang rai di na ndai byin ai lam ni hpe e, anhte gaw ndai mabyin ndai ni hpe bai yu ai dan hta, ndai hta grai i hkrit tsang na zawn de rai nga ai. Pyi yu n gwi na, anhte hkan de Facebook hkan de amyu myu i du gadoi ai hpa hpa amyu myu nga rai di shang na dai hpaw ni nga, yu n gwi na zawn de. Ndai ni hta e, grau na de Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa jen sat ai lam ni, nri hte galun ai lam ni, gade lu machyi na i, kayat ai, htwi ai, ahtawng ai zawn de, amyu myu ndai zawn de kaw na, anhte hpe hpa ta nga yang gaw, mauhpa lam gaw dai ni anhte hpe hkye mawai la ai, makam masham hpe jaw ya ai, wudang shara mabyin ni rai nga ai ngu lam hpe, dai ni anhte mung kaga i sat ai nat ai ngu gaw, anhte hta hpa kaga n rai dai hkrit na zawn re dai gaw ni anhte rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu hpe galaw ai lam, ndai lam ni gaw anhte a i wenyi lam, Karai Kasang hta hkye mawai la ai lam rai nga ai ngu lam hpe dai ni anhte ndai mu ra na hku rai nga ai law. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a shagu de sit shang wa ai ten hta mung, Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe tsun ai. Ngai bai du yu sa wa ai ten du hkra, ndai lam hpe galaw u, nga na galaw gaw, shi a matsun maroi hta hte anhte ndai di ai. Ndai lam gaw hpa ta nga yang gaw, anhte kalang lang rai jang, nawku jawng yu ai ngut ai hte rai jang, anhte malap mat wa ai zawn re ni lam ni nga. Ndai hpe n malap na matu, ayan dum nga na matu, ndai hpe galaw ai. Anhte grau na ndai hkalup masa hta anhte tsap ai, hkawm sa ai ni gaw, ya lawm lawng gaw shata mi hta kalang nga gaw dai di shajang ai. Shani shagu galaw ting mai, ten shagu galaw ting mai, ndai galaw ai ten hta mung, kaja nan myit masin kaw rawng kaw na anhte wa ai, hkap la ai, rai ra ai. Re, dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni yet sha tsun ai e, dai mabyin hta e, hpyen la ni, dai kaw ndai mabyin, dai zawn re hkye mawai la ai lam a mabyin ni re ngu lam hpe, dai kaw na hpyen la ni n chye ai. Shanhte nan hpa dang a wudang ntsa kaw e mara shakap ai hpyen pa kaw e, dai kaw di nna, Yuda ni a hkawhkam wa re nga ai, shang a, dai hku rai di na tsun. Dai gaw shi hpe mara shagun ai lam ni de ai. Madu Yesu Hkristu hpe mung san ai, nang Yuda ni a hkawhkam nga re nga, i re rai nga, re nga e, dai hku tsun jang, dai gaw mara kaba re nga gaw hku na, dai mung tsun ai i. Dai rai majaw gaw, dai ni dai hpyen la ni dai hku sha shanhte yu ai. Dai gaw shana de nga jang e, dai lamu ni chyang wa rai di shang na dai kaw ai, muk ni hpa ngoi ai hpa baw nga dai kaw hkrit kajawng wa ai zawn dai i marang ni htu wa ai. Dai kaw hpa baw da nga, dai kaw hpyen la ni dai kaw nkau mi dum hprang chye ai nga i. Nkau mi hpa baw da nga, dai kaw e, Lieutenant Petrin ka dan da ai laika buk kaw di dan hta e, dai kaw e, nri hte i, dai kaw hpyen la ngai nri hte htu bai si nsi ngu na htu yu dat ai dan hta e, dai dan hta e shi hta e, mi hkam sha nna, shi dai kaw e, shi yu azi nna shi dai kaw galai shai ai. Madu Yesu Hkristu hpe masum ya ngu na shani hta e, hkrung rawt wa na ten hta e, nang nawn kaba ni nawn ai majaw, dai kaw na hpyen la ni hkrit gari mat wa ai lam byin nga, ndai mabyin ni gaw hpang daw she bai byin ai. Dai byin nga ai ten hta, chyawm ai gaw myit na tsun ai hpyen la ni, shanhte dai kaw dung ai, Yesu a palawng hpe hpai da da na shanhte garan la ai, dai kaw shanhte la ra, galaw ra ai bungli a majaw, shanhte ahkri, adit nga adit, adawk nga adawk rai di na, shalun shakap rai di na, dai hku rai di sha na, dai bungli hpe galaw nga ai. Dai ni, lama wa anhte langai hkrai gaw, dai hpyen la ni zawn rai ai rai yang, bai myit la ra na lam nga ai. Dai ni ndai hpe myit lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe anhte bai jawm hkaja ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, ndai mungga ga baw hte maren, majoi n yu i, hkaja azi yu, azi yu ai lam gaw hkaja ai lam yu ai, hkaja jang gaw chye wa na, chye mayu ai myit, majoi yu kau jang gaw majoi yu shalai kau ai lam de anhte rai wa na re. Dai rai majaw, dai ni anhte langai hkrai gaw, dai hpyen la wa rai na kun? Shing n rai yang, Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe e tsaw ai, ra ai hte, anhte Madu Yesu Hkristu hpe nan hkap la kamsham na kaja nan, anhte a hkye hkrang la ai Madu langai rai nga ai, anhte a matu si hkam ai wudang rai nga ai, ngu hpe hkam la let, machut na anhte sak hkrung lam hta yawng hpe woi zin lum chye ai hpung masha jinghpaw tai wa u ga, ngu na kyu hpyi let. htawn tsun ai lam hpe n byin dat mayu law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte hpe galoi mung hpawk sin, hpung hta yu mu lu ai hpang de Karai Kasang wa i, nang wa chyeju shakawn ai law, nang wa chyeju ai majaw anhte, de hpa myit tup tinang e sa ai magam bungli hpe galaw nna, dai ni hpung hpung jan sa ai, nang hpe grau sha shakawn kungdawn hkawn lu ai, de nawku hpawng sa hta tinang hpung kaman ai lam ni sha, tinang a lu lawm ai kaw na, nang wa hpe anhte jaw bang na, anhte jaw bang ya, langai hkrai yang sa hta nang wa na, shaman chyeju ni matut maloi jaw ya rit, bang na nang wa shawng lahkawng sa chye lu, chye lu, jaw ya, ndai ni hpang mung, nang wa tat hta ang lawm ga, nang wa mungdan hta grau na, kyu rawng sum shang hte jaw ya lu ai ni, sa rit, dai ni hpe nang wa hta ang lawm ga, sa wa rit. Amen. Ya, tu na, Yesu. wa shana sha sa goi lu sha wa na re, anhte mai hkrai lu wa chyum tsin ga. Anhte Madu Yesu Hkristu a sha hku de sit shang sa wa lu na matu, anhte shara la shadang ga, ndai shawng de ma shara grai nawk nga ai hku re. Anhte yawng rai tsap shajang na, numsha ni yin la ai ga shaka hpe, anhte chyawm yin la hkam na ga. Hpung masha ni yin la ai ga shaka, Church Covenant. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai chyeju lu la ai ni anhte gaw, Kawa Kasha hte Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta hkalup hkam la saga ai rai nna, langai hte langai kaga ga n re ai sha, hpung langai sha hte hkumhkrang langai sha tai nga ga ai majaw, anhte nlang hte gaw hpung hte seng ai chyoi pra ai magam bungli hpe tutnawng e kabu gara ai myit hte gun hpai shaja nga na ga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai mungga htawn tsun ya nga ai, lam madun ai, lam woi ningshawng ai ni a ga hte hpung a ga hpe madat mara nga let, anhte langai hte langai shada da a npu e daw jau nga na ga ai. Karai Kasang tawn da ai laban nhtoi ngu ai shani hta, mungkan ga na amu bungli hte hpaga yumga n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpawng ai de, Karai Kasang hpe nawku na anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai ninghtoi du jang, hpung a magam amu bawng lawm na hte Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mung zup hpawng ai de sa na ga ai. Karai Kasang hpung hta lawm ai hpunau langai ngai shut hpyit lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hpra myit hte shadum shapring na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan shanang ai wa hpe gaw hpung kata na shapraw kau na ga ai. Rai timung, shing rai ai wa a matu anhte kyu naw hpyi ya na ga ai. Jaru ga ni hpe mung, n san n seng ai ga ginsha mung, matsa mawa hte n se n sa re ai lam shagu mung, anhte kau da na ga ai rai nna, Yesu Hkristu a makam masham lam hta anhte hpe shayit kadaw shangun ai lam shagu hpe koi kau na ga ai. Dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, masat mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai lam shagu a matu mung, langai hte langai tinang a nga mu nga mai ai made hta na alu bang na ga ai. Langai hte langai tinang a kashu kasha, jinghku jingyu ni hte tinang a chye chyap ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa lu na matu mung, shani shagu dai chyoi pra ai Chyum laika hti na hte tinang a nta hta akyu hpyi na lam hta mung, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Hpung masha shada da, n dawng n yawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai shara, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn rum shingtau hkat nga na ga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai ga matsun yawng hpe hkan shatup hkan nang nga let, arawng rawng ai lam lama ma, shakawn kungdawn ging ai lam lama ma hte, dinghpring ai lam, htap htup ai lam, san seng ai lam, sharawng awng hpa lam, sha-a chyoi pra lam re ai ni hpe, anhte myit da da nna, hkan shatup lu hkra, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu hpung ni a sagu rem wa kaba hpe, htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe jahkum shatup ya myit ga. Yesu Hkristu kaw htani htana prat dingsang, hpung shingkang, arawng sadang anga nga u ga law. Amen. Anhte yawng hkum ga. Dai ni anhte hkam la na Karai Kasang a mungga hpe e hti na nngai. 1 Korinhtu daw kaba 11, daw kaji 27. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna gawm lu a yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai. Anhte akyu hpyi ga. Karai Kasang e, n ging n dan ai ni hpe shaging shadan let, Madu a sha kun de sit shang lu na hkawhkang ni hpe jaw ya majaw, kabu chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a kashu kasha ni langai hkrai hku nna, tinang a myit masin kraw lawang hpe hkyen lajang let, Madu a sha kun de sit shang nga ga yang, Karai Kasang e, yawng hpe Karai Kasang kanawn lakawn lam wenyi shawng hte n-gun atsam ningnan jaw ya rit, shaging shadan ai chyeju hpe jaw ya rit, ngu nna, ndai Madu a sha kun hpang ai kaw na ka-ang ngut ai ten du hkra, lam wenyi shawng chyeju jaw ya rit, Yesu Hkristu mying san hta akyu ra hpyi ap nawng da ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Madu Yesu Hkristu hte sape ni, ap kau hkrum na shana e, ndai zawn hpawng rai timung na, sha kun de sit shang ai zawn, anhte sit shang nga ai ten rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw muk hpe la nna chyeju shakawn ai zawn, ya hta chyeju shakawn ai ga. Karai Kasang e, Madu a sha kun hta myit hkrum mangrum, myit masin kraw lawang hkyen lajang let du nga saga ai law. Karai Kasang a, Madu a hkap woi pawp la ai lam, zinlum la ai jaw e mung, kabu chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, langai hkrai hku nna mung, Madu anhte langai hkrai hpe matsun tawn da ai ndai magam bungli kaba hpe jawm galaw ai hta, Karai Kasang nan yu dung yu hkrat nna shang lawm ya rit. Ya ndai wudang ntsa Madu jen hkam kau ai, za kau ai Madu a hkum hpe dai ni myit dum ai hku nna, Madu a shayi shadang sha ni, dai ni ndai hpe hkam la let kanawn masum na rai nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, langai hkrai ntsa chyeju tawn da ya rit, grau grau na mung Madu hta makam masham ngang kang lu na chyeju hpe jaw ya rit, Yesu Hkristu mying san hta akyu ra hpyi ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Lu na ging na ret n lu shi ai shingreng hkrap ai lam lama ma nga yang, chyeju hte tap nna ni dum yang. Anhte yawng lu la ra saga ai. Madu Yesu Hkristu gaw ap kau hkrum na shana ai muk hpe la nna ahkyep ayap di ai. Dai gaw nanhte a matu sa kau ai nye a hkum rai nga ai, nga hte maren, dai ni wudang ntsa e anhte langai hkrai a matu sa kau ai Madu Yesu Hkristu a hkum hpe myit dum let, dai ni chyeju shakawn let, rau sha anhte chyawm hkam ga ga. Amen. Lusha sha ngut ai hpang, gawm hpe la nna chyeju shakawn ai zawn, chyeju shakawn ga. Karai Kasang wa e, yubak ningsin htawng kata hta lup makoi mat wa sai, anhte shinggyim masha ni hpe hkye maoi la majaw, chyeju dum nga ai law.